President William Ruto nĩwenda amũika matũmĩe ilovia ila silikalĩ ĩkũmanenga sya kwĩyũkĩlya kĩ-mĩkalĩle kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kwa kwambĩĩsya mĩlatĩ ĩla ĩtonya kwaĩlya mathayũ moo. Aineenea kĩwanzanĩ kya Gusii Stadium, kauntinĩ ya Kisii kyathĩnĩ kya kũnenga amũika ilovia sya walany'o wa Nyota, Ruto nĩwaweta kana kũũkĩlya amũika nĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa mwĩana wa ũkwati wa nthĩ. Amũika 8820 kuma kauntinĩ sya Kisii, Nyamira na Migori nĩmo matetheka na ilovia ii sya Nyota milioni 225.5. Hosea Kimanzi nũkũlivoti. Aineenea kũya kauntinĩ ya Kisii kavindanĩ ka kũkwata mbau amũika kwĩsĩla walany'o wa Nyota, Mũsumbĩ William Ruto nĩwamenda amũika kũvũthĩĩsya ala meũvinga walany'o ũũ na kwĩkĩa kĩthito kwĩtethya na walany'o ũũ wa Nyota. Musikubali propaganda ya watu ambao wanaongea mambo ambayo hawajui. Watu wengi watakuambia program ya Nyota ni scam. Kwani hawa vijana wameketi hapa ni scam? Hawa ni watu kamili ama hawa ni watu ambao wamekuja hapa wasipojua mahali wanaenda? Nyinyi mmejituma. Hawa vijana walio hapa leo, you are heroes of this program. Kwa sababu wakati wengine walikuwa wanaambia it's a scam, nyinyi mliamua mkasema, "Wacha nijitume hapa." Wewe ukachukua simu yako, ukadial *254#, ukaenda pale kwa Nyota, ukafuata taratibu, ukafuata maagizo, ukaenda training. Leo uko hapa, utaondoka na pesa, utaondoka na pesa kwa mfuko, na Kenya itaweza kusonga mbele. So I want to tell the young people of our nation, do not believe the naysayers. They have nothing to offer us. O wĩ o vo, Mũsumbĩ nĩwasya kana amũika ala matotetheka na walany'o ũũ wa Nyota, kana silikalĩ nĩkũmatetheesya kũkwata ũtw'ĩka wa kwĩyendeesya mĩkalĩlenĩ yoo. You are not beneficiaries of this program ya business support. Leo jioni tunafungua mtandao. This evening, *254#. Sio lazima jina yako ijulikane. Sio lazima ujulikane na chief ama mzee wa mitaa ama mtu wa nyumba kumi ama mbunge ama gavana. Sio lazima ujulikane na mtu yeyote. Wewe na timu yako, jipange leo jioni. Tunatafuta vijana wengine 90,000 ambao tunataka kuwapanga na ujuzi, na tutawapatia pesa 36,000 ya kwenda kupata hiyo ujuzi, na tutawalipia mtihani, na ukimaliza tutahakikisha kwamba umepata ujuzi ambayo itakusaidia kusukuma maisha yako mbele. Mũsumbĩ aiweta mũa mawĩa kwa mũika ta thĩna mũnene na wa myaka mingĩ vaa Kenya, aiweta kana silikalĩ yake nĩendee na ũmanzĩa amũika mawĩa nzĩ sya nza. Na tulisema ya kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamesoma, wamemaliza standard 8, form 4, wamemaliza college, wamemaliza university, lakini shida kubwa ni ajira na biashara ambayo haiko. Na imekuwa ni matatizo sio ya hapa karibu. Haya ni matatizo ya jadi. Tumekuwa na serikali, tumekuwa na ingine, tumekuwa na ingine. La wiki tunatuma vijana 300 every week, wanaenda ng'ambo kufanya kazi, watuletee dollars tuweze kujenga Kenya. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.